Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa natubu ilaih wa la na'budu illa iyyahu wa natawakkalu alaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluh. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin hadha wa ba'dih. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu qala Allah tabaraka wa ta'ala aidan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa azani Allah wa iyyakum. Dumateng panjenenganipun para sesepuh, para bini sepuh, tokoh masyarakat, takmir masjid, para alim, muta'alim, para bapak-bapak, para ibu-ibu ingkang tansah kula hormati, kula bektosi. Sumrambah dumateng para sederek sedaya ingkang berbahagia, para mas-mas, adik-adik, anak-anak ingkang kita tresnani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sedaya puji pangalembono kagunganipun Allah. Bilih ngantos dumugi wonten ing kesempatan enjang ingkang ngremenaken, enjang ingkang segar, enjang ingkang berbahagia punika. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala mboten kendhat-kendhat lan mboten kendel-kendel, mboten pedhot-pedhotipun anggenipun tansah nyuntak sih kawilasanipun dhateng kula panjenengan sami. Pramila mboten wonten tetembungan ingkang langkung utami kajawi sumangga kula panjenengan sami tansah nambahi lan ningkataken anggen kita sami tansah ndedhepe. Kita tingkataken anggen kita sami tansah taqarrub. Anggen kula panjenengan sami tansah nyaket nyerak dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kula panjenengan sami ngatah-ngatahaken anggen kita sami zikrullah. Ngatah-ngatahaken anggen kula panjenengan sami tansah emut, tansah eling dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kita tansah ngegungaken asmanipun Allah. Kanthi waosan-waosan kalimat thayyibah, kanthi waosan-waosan zikir bilisan ingkang tansah kita ucapaken wonten ing saben-saben wekdal. Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh wonten ing dalam Al-Qur'an,
Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Hei wong akeh kang padha iman, wahai kalian orang-orang yang beriman, zikirlah kalian kepada Allah, ingatlah kalian kepada Allah dengan ingatan yang banyak, dengan zikir yang banyak. Dados kula panjenengan sami pinangka raos tanda syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan pinangka tanda bilih kita sami menika estu anggen kita sami iman dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kula panjenengan sami dipun dawuhi supados kula panjenengan sami saben wekdal, setiap saat, setiap waktu kita senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami tansah emut dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jalaran kanthi kita sami zikir dhateng Allah. Zikir menika artosipun ingat, mengingat, eling, emut dhateng ngarsanipun Allah. Zikir menika saged kapérang dados 3 tingkatan. Ingkang setunggal kalian setunggalipun menika saling terkait lan boten saged dipun pisah-pisahaken. Zikir ingkang pokok, zikir ingkang utami inggih menika zikir di dalam hati. Kanthi manah kula panjenengan sami tansah emut dhateng Allah Subhanahu wa taala, emut dhateng kebesaran, keagungan lan kemurahanipun Allah. Kasih sayangipun Allah, katresnanipun Allah ingkang tansah dipun suntak dhateng kula panjenengan sami. Menika zikir ingkang nomor setunggal. Zikir tingkatan pertama ingkang menika dados punjer saking aktivitas zikir kula panjenengan sami sanesipun. Inggih menika zikir bil qalb. Zikir dengan hati. Pramila saking menika sidang jamaah rahimakumullah, monggo kula panjenengan sami berusaha untuk menanamkan rasa kecintaan kita kepada Allah di dalam hati kita. Kita tanamkan kecintaan kita kepada Allah di dalam hati kita. Sehingga semboyan seorang yang beriman, karena dia itu amat sangat cintanya kepada Allah, sangat cinta kepada Allah. Kados wonten ing dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 165 dipun ngendikaken walladzina amanu asaddu hubbalillah. Maka tidak sedetik pun orang-orang yang mukmin itu hatinya sepi dari mengingat Allah. Hatinya senantiasa mengingat Allah. Karena hatinya orang-orang yang beriman itu diisi dengan Allah. Maka semboyannya orang-orang yang beriman itu adalah Allah always in my heart. Allah akan selalu ada hadir di dalam hati saya. Niku semboyanipun tiang-tiang ingkang beriman. Dan manakala orang-orang yang beriman ini dalam kehidupannya senantiasa bisa menghadirkan sikap zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah nantinya yang akan menghadirkan ketentraman, ketenangan, kedamaian dalam kehidupannya. Karena orang-orang yang beriman senantiasa menyandarkan hidupnya itu sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang beriman hatinya menjadi tenang, hatinya menjadi tentram karena dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Wonten ing surat Al-Ankabut dipun ngendikaken. Dan orang-orang yang beriman itu walladzina amanu tatma'innu qulubuhum. Hatinya merasakan tenang, damai, tentram, ayem, tentrem bidzikrillah. Jalaran piyambakipun tansah imut dhateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Maka ingatlah, hanya dengan mengingat Allah hati itu akan menjadi tentram. Mila sidang jamaah rahimakumullah, menika salah setunggalipun napa nggih kiat utawi strategi nalikanipun kula panjenengan sami nggih wonten ing salebetipun kita menghadapi kehidupan menika terkadang kan kula panjenengan sami menika akan menghadapi berbagai macam ujian, cobaan. Bahkan ada kalanya Allah Subhanahu wa taala akan menguji keimanan orang yang beriman itu dengan menurunkan musibah. Dengan dicabutnya kenikmatan.
dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan rasa sedih, rasa duka cita dalam kehidupan kita. Karena itu adalah merupakan sesuatu yang niscaya. Karena kita tidak mungkin menjalani hidup ini napa menika kados seolah-olah kita ini tidak punya masalah. Nggih. Anake guru seneng tok bunga kemawon. Entenipun namung remen kemawon. Menika mboten mungkin. Jalanan ada kalanya romantika kehidupan kita ini akan juga diwarnai dengan sesuatu yang tidak mengenakkan kita, sesuatu yang membuat kita merasakan sedih. Maka ketika kita sedang menghadapi masalah, ketika kita menghadapi kesedihan, nalikanipun kula panjenengan sami kawontenan manah kula panjenengan sami menika ngraosaken raos bebek, ngraosaken setunggalipun kawontenan ingkang boten ngremenaken, mila kula panjenengan sami dipun suwun dipun aturi supados kita menika kathah-kathah anggen kita sami menika mengembalikan semua permasalahan yang kita hadapi itu kita sandarkan kepada Allah. Maka perkataan orang-orang yang beriman ketika dia berserah diri kepada Allah adalah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jalanan kandi kula panjenengan sami mengembalikan semua urusan kita kepada Allah. Maka kita yakin ketika kita ini sudah beriman kepada Allah, yakin kepada Allah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, iman kepada Allah, taat kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala berjanji akan membantu, akan menolong kita dari semua persoalan yang kita hadapi. Allah akan memberikan mahraja, solusi, jalan keluar dari setiap permasalahan yang kita hadapi. Menawi kula panjenengan sami tasih risau, bimbang, ragu, merasa kula panjenengan sami menika kados pundi mangke rezeki ingkang menika ndadosaken kuwatos manah kita. Allah Subhanahu wa taala berjanji wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wala tahinu wala tahzanu. La tahzan innallaha ma'ana. Menika kalimat-kalimat Al-Qur'an ingkang tansah dipun emutaken dhateng kula panjenengan sami boten supados menapa orang-orang yang beriman itu hatinya senantiasa merasakan sikap tafaul, optimis dalam menghadapi kehidupan ini walaupun sesulit apapun kita menghadapi berbagai macam persoalan hidup. Wala tai'asu mir rauhillah. Jangan sekali-kali kita ini berputus asa dari rahmat Allah. Betapapun hidup kita ini ditimpa oleh berbagai macam ujian, cobaan yang membuat hati kita merasa sedih. Karena hakikatnya kehidupan orang-orang yang beriman itu senantiasa disertai dengan ujian. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Wahai orang-orang yang beriman, apakah kalian itu mengira bahwa Allah itu akan membiarkan kalian begitu saja mengatakan aku beriman padahal kalian tidak diuji oleh Allah. Artinya apa? Iman kita kepada Allah itu akan senantiasa disertai dengan datangnya ujian yang akan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Mila saking menika sidang jamaah rahimakumullah wa azani Allah wa iyyakum. Monggo kula panjenengan sami tansah ngadah-ngadahaken anggen kita sami zikir bil qalbi. Zikir mawi manah kula panjenengan sami. Ini pokok. Nggih. Yang selanjutnya zikir itu kemudian kita tindak lanjuti dengan apa? Zikir bil lisan. Dengan kita banyak membaca kalimat-kalimat thayyibah yang diajarkan kepada kita oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membaca kalimat-kalimat takbir, tasbih, tahmid, tahlil. Seraya bersamaan dengan itu kita berusaha untuk memahami makna yang terkandung di dalam kalimat-kalimat thayyibah yang diajarkan kepada kita. Mboten namung sekedar kula panjenengan menika maos bil lisan. Tetapi bagaimana kita bisa menghadirkan pemaknaan, penghayatan dari makna kalimat-kalimat itu supaya kita bisa memahami dengan hati kita. Sehingga mangke saged nyambung antara apa yang menjadi napa menika istilahipun
apa yang ada di dalam hati kita ini dengan apa yang nanti akan nyambung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikir yang kedua adalah zikir bil lisan. Marilah kita basahi lidah kita, kita basahi bibir kita ini dengan banyak membaca kalimat thayyibah. Lajeng ingkang boten kalah pentingipun sidang jamaah rahimakumullah, zikir yang ketiga adalah zikir bil arkan atau bil jawari. Inggih menika zikir kita datang Allah Subhanahu wa taala yang perwujudannya adalah dalam bentuk ketaatan amal anggota badan kita. Amal perbuatan yang kita lakukan sehari-hari, nggih, amal tumindak kula panjenengan sami menika perwujudan saking sikap zikir kita dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Maka diharapkan orang-orang yang beriman itu dimanapun dia berada, dia senantiasa mengamalkan sikap takwa dalam kehidupannya, karena sikap takwa itu adalah merupakan perwujudan implementasi dari sikap zikirnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kalian kepada Allah itu dimanapun kalian berada. Tegesipun pemaknaan penghayatan kita datang sikap zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Zikir itu tidak semata-mata kita lakukan ketika kita berada di dalam masjid atau ketika kita sedang tawajuh beribadah menyendiri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi zikir kita kepada Allah itu juga kita lakukan ketika kita berada di luar tempat ibadah, ketika kita berada di ruang-ruang publik, ketika kita berada di luar melaksanakan aktivitas kita apapun, napa kemawon, kita sertai dengan kita zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap aktivitas apapun menika hendaknya dimulai dengan kalimat bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Islam mengajarkan kepada kita bagaimana kita memulai segala sesuatu itu dengan doa. Kanthi kula panjenengan maos doa. Ini mengajarkan kepada kita bahwa sembarang aktivitas napa kemawon menika kedah dipun niati kanthi niat bismillah. Nawaitunipun menika kala wau lillah, karena mengharap ridha Allah. Kangge kula panjenengan menika pados ridhanipun Allah, supaya kemudian Allah sayang dengan kita, cinta dengan kita, sehingga apapun yang kita inginkan dalam kehidupan kita ini dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bersandar kepada Allah, maka Allah akan mencukupkan baginya. Menika kekuatan iman sidang jamaah rahimakumullah wa azani Allah wa iyyakum. Menawi kula panjenengan sami estu iman datang Allah Subhanahu wa taala, mila insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan hadir memberikan pertolongannya kepada kita. Allah badhe backup sedaya menapa kemawon ingkang kita lampahi, ingkang kita tindakaken, karena sejatinya tidak ada pelindung penolong bagi kita kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam surat Al-Ikhlas itu Allahus Samad, Allah adalah tempat bergantung semua makhluk kalebet kita sedaya kula panjenengan. Nah, menika zikir ingkang nomor 3 nggih menika zikir bil amal atau bil arkan atau bil jawari. Zikir kanthi perwujudan amal tumindak kita sedinten-dinten. Mila amaliyah tiang-tiang ingkang mukmin menapa kemawon bentukipun menika kala dipun niati kanthi bismillah, niatipun lillah, supados sedayanipun menika dados berkah. Kalau kita merasakan capek, letih, merasakan kepayahan yang luar biasa, lelah, maka ketika itu disertai dengan niat lillah, insya Allah akan menjadi berkah. Hidup kita akan diliputi dengan kebaikan. Umur kita, usia kita diliputi dengan kebaikan. Anak-anak kita, keluarga kita, tetangga-tetangga kita, semuanya diliputi dengan kebaikan. Menika sedaya kala wau jalaran kula panjenengan sami
iman, takwa datang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, dan hidup kita senantiasa diliputi dengan aktivitas-aktivitas zikir datang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah rahimakumullah wa azani Allah wa iyyakum. Wonten ing dalam ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala ndhawuhaken dhateng kula panjenengan sami tiang-tiang ingkang mukmin supados kita sedaya menika banyak muhasabah nggih. Surat Al-Hasr ayat pinten nggih? Pinten Mas? 18. Wonten ing surat Al-Hasr ayat 18 kados kala wau wonten ing ngajeng kita cuplikaken nggih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh ayat menika mbepilih sampun populer ugi sudah tidak asing lagi terdengar di telinga kita. Allah menyeru, Allah paring pangandikan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Terus wonten ing dalam ayat Al-Qur'an niku kathah sanget ayat niku ingkang dawuhaken dhateng tiang-tiang mukmin niku supados napa? Berpegang teguh dengan sikap takwa datang panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali ayat-ayat itu. Kathah sanget. Kalebet wonten ing ayat menika dipun awali kanthi Allah Subhanahu wa taala menika ndhawuhaken, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah. Engkang sikap takwa kita datang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala itu disertai dan tindak lanjuti dipun follow up kanthi menapa? Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri dia memperhatikan dengan seksama, dia menoleh kepada dirinya, dia melakukan muhasabah, dia introspeksi, dia koreksi ma qaddamat lighad, tentang apa-apa yang sudah dia persiapkan, apa-apa yang sudah dia lakukan, apa-apa yang sudah dia kerjakan untuk kehidupannya di masa yang akan datang, untuk kehidupannya di hari esok, untuk akhiratnya. Supados kula panjenengan sami menika naliti dhateng kawontenan pribadi kita masing-masing, pribadi kita piyambak-piyambak, supaya kita mengenali hakikat diri kita. Nah niki ma'rifatul insan. Supaya kita itu mengenali siapa diri kita. Awake dhewe niku sinten? Kita ini siapa? Siapa yang menciptakan kita? Kita ini posisi kita, kedudukan kita ini sebagai apa? Khalik atau makhluk? Kita ini pencipta atau yang diciptakan? Kesadaran kita akan menjawab bahwa kita ini adalah makhluk. Ada yang menciptakan kita. Maka di dalam kalimat Sayyidul Istighfar, doa Sayyidul Istighfar menika kita saged memahami posisi kula panjenengan sami. Allahumma anta rabbi, ya Allah. Allahumma anta rabbi, engkau adalah Rabbku. Engkau adalah Tuhan penciptaku. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan, tidak ada sesembahan kecuali engkau ya Allah. Kecuali engkau ya Allah. Khalaqtani, aku ini hanyalah ciptaanmu. Wa ana abduka, aku ini adalah hambamu. Wa ala ahdika, aku ini diciptakan dalam rangka untuk memenuhi dan menetapi perjanjian denganmu. Wa ala ahdika wa wa'dika, dan kami telah bersumpah setia untuk senantiasa menyembahmu. Niku kalimat Sayyidul Istighfar. Kalimat Sayyidul Istighfar ini menegaskan posisi kula panjenengan kita sedaya niku dados sinten? Kita ini siapa? Kita ini makhluk yang namanya manusia. Yang menciptakan kita adalah Allah. Mangke saged kita waos wonten ing dalam surat An-Nisa ayat 1, surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Surat An-Nisa ayat 1. Wahai manusia, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas taqu, hendaklah kalian bertakwa kepada Allah. Rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah, yang Allah itu telah menciptakan kalian dari manusia yang satu, yang tadinya hanya seorang diri.
Sinten niku? Nabi Adam alaihissalam. Wa khalaqa minha zaujaha, yang kemudian dari tulang rusuknya Nabi Adam alaihissalam itu Allah Subhanahu wa taala menciptakan pasangannya. Siapa? Sinten? Istrinya Nabi Adam alaihissalam. Wa khalaqa minha zaujaha, inggih menika Hawa. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisa, yang kemudian dari satu kemudian menjadi dua itu Allah Subhanahu wa taala membangkitkan keturunannya. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisa, laki-laki perempuan dalam jumlah yang banyak. Lan salajengipun. Nah, mereka menegaskan apa? Kita sedaya menika ciptaanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Utawi wonten ing surat Al-Hujurat ayat 13, ya, kita waos. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya ayuhan nas. Allah menyeru, datang sinten menika? Nas, manusia. Wahai manusia, inna khalaqnakum min dzakari wa untha, sesungguhnya kami telah menciptakan kalian dari seorang laki-laki dan perempuan. Dan ini sampun menjelaskan asal usul kehidupan kula panjenengan sami. Bila kita lahir wonten ing alam donya menika kan setunggalipun proses. Mboten ujug-ujug turun dari langit dadi menjadi manusia, mboten. Aneh ketika kita itu diciptakan oleh Allah ada perantara yang itu menjadi perantara bagaimana Allah itu menciptakan kita. Inggih menika kanthi perjuanganipun orang tua kita, bapak ibu kula panjenengan sami. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qabaila. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia itu dengan berbagai macam jenis suku bangsa, berbeda-beda. Nggih, rasipun benten-benten. Mila Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia itu dengan berbagai suku bangsa, jenis warna kulit yang berbeda-beda. Mereka sing enten Amerika, sing enten Eropa gitu, sing enten Asia Timur, dan yang ada di Asia Tenggara beda. Jalaran apa? Rasipun benten. Ada perbedaannya. Enten sing kulitipun cemeng, enten sing kulitipun putih, enten sing kulitipun sawo mateng, lan sak panunggalanipun. Mekaten ingkang saged kita aturaken mugi-mugi bermanfaat lan berfaedah. Mugi-mugi tansah nyarengi hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Katalapatipun nyuwun pangapunten. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.